visité mana nakory madina tam docteur ta زانت بك بلين دكتورة زين زان بلين مساكيب مو نعم في سافة لا لوعت زناي من sakibo oh kapaka ko igny madam itanana nasako blouson findesika mandeha tourner mbatourie nadio igny ary misy raha hitako am TVN makeny tsy haiko nickel شيكة زابط انتو تكيتو غير فاش wow zany mozy docteur ta بدنا مساكيب تشيك لك سامبو ديمناز ولا نجيس انا فما anabako fisana tanàna فاتش ما هي ko tsy zany baka fahitako zay zany baka mila manasa zany zay vao namanjo zaza faolo ko fa magnano zany ity mo plus nickel sto ndama taraky sasagna kibo ke tsy sasagna docteur ko fanovoana mila manasa kibo dika zany ni anjary manasa kibo photocopie aminay wa كي موتاوين sasagna kibona wi ampigehna za wa ko tsy zany tsy madio rafa sankapile tsy nina mbola nasa kibo zany la brousse loatra na tsy mahera rasy malany tsotsagny tsara za tony alla tsy mirabe zay togy aho te mila tafiditra tsara agnatin'ny bokonao any madibaka ve kibonao ve montsontsagny samananko atata magnano abeka mazo zaza dia maromaro mangitry ndraiky sto fanasagna ka tsy mila mitero hoarogna ba docteur diabiny mila manasa kibo izy docteur sintsintsaigny tsara madame nickel igny hay be mahazo amboko madi tsara kibona mamy tsara ma hintsontsagno tsara beka madi kibonao mahaiko ny raha mpivatry nickel am TVM mari fany zay zany afa izy hadi zay zany andamandry mandrely ndamandrimandry hadi kibonao zay zany tsy teko mbo nanakolo mbola tsy teka zay ino manjavany raha ino fanasagna kibo nickel lamsavizaka maraza izy mandoava basenako fa magnano zany tsy avy baka tsy avy nickel andaso malo hagnany ino tsy manasa kibo fa mamono kibo zibaka madame mihodigny agnaty kibonahy mihodigny mantera manao baka anao beka izy tsy hody if andaso agnaty docteur fike nickel oui docteur izy baka madame anahy taminah tany mila manasa kibo zay nao igny namezako nickel nampigiaky azy nickel coopéré izy efa nipany le mahitso nickel zany mila sasagna aminahy fa tsy nickel maty zahay ke ya malakilaky maty zahay miboahantany tsy foatiny kina ala bosoagna na baka tsy manahy